Ako, Rico Acevedo Palacio, visual artist, taga Palo. Member ako ha Kasikasi and Atitipalo, Palo-based organization ng mga artists. I started painting since high school. High school, crayons, colored pencils. After my high school, I started exploring oil paint. Then, I took up workshop at Hayupi, Tacloban. Dida na nagsigi-sigan na akong practice. May usahay, may mga invitation and exhibit na nabulig ako. Primero, used akohan paggamithan oil. I started more on oil. Sculpture naman, I started clay. And akong local influences, Amor Solo. And ako naman, Farin, Michelangelo, and Leonardo da Vinci, and Rembrandt. Tatalingo ako dito nga, iton usa kasi mana, bisan na lausa, pero nasusobrahan pa ito. Kaya ako mismo, train ko gihapon tag kalugaring, prepare ko gihapon tag kalugaring kung pag kamapin output. Eh, sayang itong time. Iton, kung masayang kiton mood, kuan ito hiya, nagawas na la ito, hindi rinim ito hiya expect kung ano mo dyan na usahay, na may ko problema. Nagawas ito kay usay tag mga artwork, usay gin-obserbaran ko. Usay may panahon nga gloomy, usay bright. Tungkol din na-affect ito mo mood iton kada adlaw. Iton inspiration, usually ta akong mga trabaho iton kuan labi na niya nga exhibit more on partit kinabuhi. Usahay iton values. Basta dito na akong mga usually gina-exhibit more on related at aton kinabuhi, adlaw-adlaw nga kinabuhi. Idea, naabot hay mo una-una. Idea, waray title. Pero may luwat na sulod mo na title. Ginihimuan nimo kung ano tim pag-organize, ano nga color, ano tim pag-compose ito. Ito nga yung title. May usahay luwat, idea. Inihimuan na lang inihimuan itong imo composition, pero waray pa title, naoray na title. Pero idea, ada na. Kaya sa itong title gawin pipili. Na-develop hiya, pero through itong time, nag-change. Itong na-develop man ito hiya, na-evolve. Dakot posibilidad ito na nag-iiba. Although ito yan, nagko-connect. Kinahanglan practice kay kung sige itong practice na-enhance ito yung skills nag-abot-abot at mga ideas ngan nakaka-discover ka ibang nga techniques through ito mo continuous pagtrabaho. Dako ton role hiton visual artist sa society. Kay ito importante makaka-educate ka through mo mga artworks. Kinahanglan ito para akon visual artist. Kinahanglan ito mo ihimuon iintindihan iton mga tao. Yan ma-educate hira through hiton imo works. Dream project. Pero gusto ko ito may magkaadahin kuan. Bagahin ko iton mga kabataan adto mag-uurusa, adto ka mag-paint, magtututdo imo, mag-share imo kuan imo himbabaruan. Bisan di man kinahanglanon nga kumadto ka nga fine arts, ito importante kuan practice
Tapos may direction it imo pagtrabaho. Kay iton art pag passion ito iya. Advice ko na lahat iton mga visual artist labi na yung mga batanon. Kinahanglan before you start abstraction, kinahanglan magtikang hiton basic. Mahabaro ka pag drawing, pag color, pagkuhan hiton pinaka-basic hiton visual arts. Kay ako nakikitan damod naga-abstract, di maara mag-drawing, di maara human anatomy. Kinahanglan before ngadto hiton higher kuha ngadto abstraction, mahabaro ka na pag hiton basic. Di nato din ito nga kuan kay kon perfect end na ito yeah. Kinahanglan continuous lang nga practice kay iton art kuan ito yeah. Continuing education, it does not stop.